Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas na pauluan. Ti naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakita konti ko na nga impintam, friend. Kat, anya ti makunam, friend. Mayat ka di matlang? Friend, saan ka kamali? Amok unay ti tao nga impintam. Anya? One friend, sigurado ako iti daytoy. Ni Ronald ti impintam. Anya? Wen, isa pa nga asim tatulungan na kuma. Anya ka di ti aramidak, friend? Agkamang ka iti masaknan. Iti kapulisan di talugaryo. Pa-pick up mo ni Ronald. Tapno maagasan. Sigurado ka ka di, friend? Amangan mat no kaing-ingas na lang ang tinaipintang. Saan, friend? Sigurado ak. Isuag pakpakaasi akan ka. Sapay kuma. Tadinak paayan iti da ito akid-kidawakan ka. O sige, friend. Aramidak de tangay bagam. Agyaman ak unay, friend. Kat agsubli ak adagusan di tapagilyan tayo. Naimbag nga agsapayo, Tata Anton. Ha? Si kakadidaytan? Biti na. Wan, Tata. Kumusta kayon? Ay, sumrag ka. Dito unag ti pagsalitaan ta. Agyaman ak, Tata. Ay, ibagmanta na kaumay ka. Pasensyakan, ano kastoy tinaran na am. Nakawarwara ti balay. Sipod awanin ni Ronald dito'y balay. Napukaw kat saan na nagawa-awed. No kasta, talaga nga rod nga awan ni Ronald diti balayo, Tata? Huwain, bitina. Napukaw na ti limbong ti panunot na. Kat kalat-lat na pimanaw. Impabirok kaw. Ngam saan damot na sa pulan. Tata, iso ang naglayunak dito eh. Tanasarakan mi ni Ronald. Kat madama ita maag-agasan. Anya? Uwan, Tata. Patsyak nga inaramat tinamarso ti gayam ko. Tapno mabiro ka ni Ronald. Naasam nga agpinta ti gayam ko. Kat nakita na ni Ronald iso nga impintana. Iso tinakaamwak nga awan gayam ni Ronald iti husto a panunot na. Ay, kasta gayam. Apay akas ti mo't kanti napasamak kan ka, Ronald. Inururay ko da iti akan ito. Ti agkita tamanan. Ngam apay adito'y pa iti pagkitaan ta. Jack impagarup ani Ronald gayam ti dakdakamatakkan ka, friend. Katagyaman ako na ikan ka, friend. Tanoawan ka. Jack na amuan akas to'y gayam tinapasamak ka ni Ronald. Nalabit aday ti tiwagas ti namarswa. Tapno makatulong kada kayo, friend. Agyaman ako, Nay. Kat, anya timbaga ti espesyalista. Sigon kan kwa na. Depression ti makagapo. Iso ang nagbanag akas na. Adamay sa abanag ang nagsakitan launay tinakam na. Kat naabak ti panunot na. Iso ang napukaw ti limbong ti panunot na. Panagkunak, amangan no ti saan ang natuloy akalay sayo, friend. Anya? Kan may sa adda traumatic fear na. Adda siguro tragedy wano nagbutngan na, ang nakatrumaan na. Kat gapo iti dayta, kanayonan ang makarik na iti panagbutang. Iso akas lang na atap kadag iti tatnao. Iso akay kayat na tagmay sa. Panagkunak, na trauma iti panangipaturong damami iti paltog idikan kwa na. Iso akas ta. Anya? No kasta? Ang mga nuday tamot ti makagapo, friend. Ngam, di ka madanagan. Dakkel ti tiyan sana ang maisubli ti limbong ti panunot na. Gaputa agtultuloy ti pan nakaagas na. Kastamutan iti session ti counseling para kankwa na. Aramidak ti amin, para iti lalaki nga inayat ko iti kastaon ay friend. Tapno maisubli ti limbong ti panunot na. Nasumbatan ng tikararag tayo, Tata. Nasapulan tayo ni Ronald. Huwin nga rot barhawk. Adayo gaya malugar ti nakadanunan na. Iso adi tayo mabirukan. Huwin nga rot, Tata. Ay na, naimbaglaunay ti Diyos. Gaputa at dalat ta tao ngay naramat na.
Tapno agsubli kada tayo ni Ronald. Ket dakkel unay ti panagyaman ko kini Bettina. Gaputa uray man atawan ti napalabas, sipod nagsinada. Nakasagana lata at tumulong kini Ronald. Huwag nga ron, tata. Kat day tati pakakitaan, anapod no ti panagayat na ka ni Ronald. Nagawid kagayab ngam di mo imbagbaga, Bettina. Nagawid ak para ka ni Ronald, Mami. Anya? No saan agapukan ko, ana? Saan ako man nga agawid ko. Amom ka di anapukawan ni Ronald tilimbong ti panunot na? Amok, Mami. Iso ang nagawid ak. Gaputa kayat ko nga ipaagas ni Ronald. Anya? Agmauyong ka ka din, Bettina. Aggastos ka para itiday di alalaki. Nakasagana ak nga gastos. Tapno maisubli ti limbong ti panunot ti lalaki nga ay ayatek. Apay, Mami, saan kayo ka di makonsensya? Da kayo ti makagapuno apay akas di tinapasamak ka ni Ronald. Ha? Agpanunot kayo kuman, Mami. Kat agbabawi kayo kuman iti inararamid yo iti kalabas. Ay na, naimbag tanagawid kayon, Ma'am Bettina. Kailiw kayon. Kailiw kayo matan, Nana Ining, Nana Bebang. Kat pasensya kayon. No awan ti awit ko apasarabok kada kayo. Kalaat ngamin ti panagawid ko. Ay na, saan aparikot dayta? Tinapatag, nakaawid kayon, Ma'am Bettina. Tapno umayo tulungan ni Ronald. Uwan nga rod, Nana. Kat agyaman akmat kada kayo. Gapo iti panakaawat yo. Ay na, maawata kaon. No apay akas taunay ti pananglapad ni Madam Celia iti kalay sayo iday. Agayat pa'y lagayam ka ni Anton. Anya? Wan, Ma'am Bettina. Kinapudno na, imbaga na idi ka ni Anton, nga ituloy da kumati ayan-ayat da. Ngam saan akinayat ni Anton? Kadayjay, nagbartag ni Madam Celia gapo iti sakit tinakam na. Ay, una yan ni Mami. Talaga atila ang bukod na pagragsakan ti pampanunutan na. Amok itan ti makagapo. No apay akas taunay ti pananglapod yo iti kasarmi ka ni Ronald idi. Ha? Saan asinsinan ti bunga ti inararamid yo? Isa pa nga asiyo ko matagbalbaliw kayon. Ha? Kas taunay ti gurak kada kayo, Mami. Nakarkaro idi na amuak ti napasamak ka ni Ronald. Nasakit unay ti naramid yo, Mami. Ha? Awan mo ti makunak kada kayo. Tila ang sanyo apanangawat ti sitwasyon ko ti parikot ko. Napakawan kayon, Mami. Ngam ikariyo ko maadiyon pakibiangan dagiti kayat kong aramidan iti biyag ko. Nulakit ti saan ko apagbasulan. Tapno mapunas mo dagiti saam amarikrik-nak. Nagbabawi akong ti amin, Bettina, anak ko. Pakawanan na ko. Kat manipod ita. Tumulong ak para iti panag-recover ni Ronald. Agyaman ak, Mami. Agyaman ak, unay. Limag antirik na. Gapo kadagita nga imbalikasyo. Ronald, agyaman ak, unay. Gapo ta nagsublin ti limbong ti panunot mo. Kailiw ka unayan, Bettina. At agyaman ak unay. Gaputanda ka akanayon iti sibay ko. Wan, Ronald, gaputa ay ayatan ka. Katagyaman ta iti Diyos. Gaputa din akabinaybayan. Utang ko kan kati amin. Tanoawan ka. Anda ak pala siguro iti igid ti kalkalsada ita. Pagyamanan ta ti Diyos, Ronald. Gapu iti kinaimbag na. Kastamot ni Cherry nga inaramat na tapno masarakan na ka. Wan, Bettina. Kat sa anak ngagsarday ngagyamyaman kan ka nang nangrunay ti Diyos. Agyaman ak unay iti Diyos, ta sinungbatan na nagiti kararag ko. Kung naklakit din no ipulang ko ti bulod ko abyaga di ka man lamakita anak ko. Naimbag ti Diyos kada tayo, tatang.
Tadi na intulok ang mapasamak na ita. Natungpalan ti arapaap ko nga agreeng iti may sa abigat nga adaka akasarsaritak. Kung naklakit day no agnanayon ti panakapukaw mo. Kaslangar sana ka mamati iti amin na napasamak tatang. Gapo iti naramid ni Madam Celia. Kasto'y kadagsan ti epekto na kanya. Ay, panag anang guraak unay kan kuana. Pakawanin ta kumaitan, anak. Sana balay, tamayatin ti kasasad mo. Uwan datang, punasan tayo ti guray ti kaunggan tayo. Tapno nalagaan akanayon tirik na tayo. Anton, Ronald Baro, kaya't kung alaan na ita agundaway, tapno agtidaw iti pamakawan kada kayo. May papan iti nararamid ko iti kalabas. Napakawan kayon, Madam Celia. Awan pagdanagan niyo. Agyaman ako na, Ronald. Ala, lipatin tayon ti amin. Panubok lang kada tayo dagiti napasamak iti naglabas. Ket sanggun tayo ti masakbayan. Husto ka. Nagbababawyak dagiti nararamid ko. Gaputasaan asinsinan ti bunga ti naramid ko. Ala, ikupin tayo ti napalabas. Ket saganaan tayo ti panagkalaysa dagiti ubeng. Wan, Anton. Tanaaklon kon, asaan adata tinaikari iti tunggal maysa. Ket sapay ko tadabiti na ken Ronald ti agkatuluyan. Agkasar kamin ka ni Ronald, Mami. Ay katuan na iha. Awadan ti makalapad kada kayo ita. Agyaman ak unay, Mami. Katanya ti plano yo iha. Ijay simbaan ti kayat may pagkasaran, Mami. Gaputa kayat may ama bendisyonan ti panagkalay sami. Kayat mi manan nga ulitan ti agyaman iti Diyos. Gaputa na sungbatan ti amin adawat mi ka ni Ronald. O sige iha. Suportado ak iti amin a plano yo. Kamaudyanan na. Matungpalmut lang hindi arapaabo makalay sa anak ko. Wan nga ron, tatang. Kita uman nga agpaisutigasat anya. Da kayo matlagayam kinibiti na tinaikari iti tunggal maysa. Ngam pinarigat na kayo pailaeng. Wan nga ron, tatang. Sana balya. Tinapatag, nalasatan tayo ti amin kat natibtib kerta itan. Ay, wow! Nakapinpintas kayo iti suti agaw na, mambiti na. Agyaman ak, Nana Ineng. Katsyak nga ineng, saan ka di napintas? Ay, siyempre, napintas kayo madam. Nang rona ta nakaisam kayo. Saan akas iday akanayon kayo nakarupangat? Anya? Ay, joke only, madam. Amangan no mapirdi man ng timudyaw. Sapay kaaldawan ti kasar ni Mambitina. Saan, ineng? Nagbalbaliw akon. Alangarod, madam. Mapantayon iti simbaan. Tapno saan tayo amaladaw iti seremonya. Wan, Nana Ineng, mapantayon. Nakapinpintas kayo iti suot yo ita. Ay, may kawak nga raw. Itaak lang kami na makaisuot iti kastoy, ma'am. Ngamain, kanayon adaster kan ipron ti suot kaw. Anya? Naragsa ka pa nagkalay sayo, Bettina, Ronald, anak ko. Kablawan da kayo, iti pa nagkalay sayaw, anak ko ita. Nalipod ita, awan na iti makapagsina kada kayo adwa. Nagyaman kami, tatang. Hey, happy wedding ka na kayo, Sir Ronald, Ma'am Bettina. Ay, happy wedding mo, kada kayo. Ay, saan amabalin adi kay kablawan? Agyaman kami, Nana. Naragsak ka pa nagkalay sayo, Ronald, Bettina.
Thank you. Agyaman kami kada kayo amin. Kat, agsala tayo na, mami. Tatang, nanabebang ka na ineng. Ay, wala. Ay, abalayan Celia. Magsala taman. Ay, kato na abalayan. Agsala kayo matang, James, Arlene. Barang na kayo mati sumarunong ang kalaysa. Anya? Ditan papagayam, tinagibusan, ti seryetayo ita alawas anapuluan, ti naikari. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.